Malam pukul 1 ya, di daerah Pecenongan. Di rumahnya atau lagi di mana? Di jalan di depan Hotel R. Nah, pelaku nyesal gak? Iya, tentunya akan kita proses ya, sesuai ketentuan. Itu adalah apa, Pak? Kenapa mesti diincar? Oleh beberapa orang saksi di sana, ada 3 orang yang sudah kita lakukan pemeriksaan. Dan selanjutnya kita akan melakukan proses pemeriksaan senjatanya ya, di Wasendak Intel Polda Metro Jaya, dan akan melakukan proses terhadap tersangka saudara AW. Mengakui kesalahan saya. Saya minta maaf kepada pengemudi Panther. Ulang. Buka aja mukanya, Pak. Dan juga Yang kencang. ya meminta maaf kepada seluruh halayak masyarakat dan juga kepada pengemudi Panther. Kalau nggak ketangkap lu akan begini terus atau gimana nih? Enggak, kita tidak akan melakukannya lagi. Kalau tangan kosong lu berani nggak? Pernah nggak tangan kosong berantem di jalan? Enggak. Enggak kan? Karena ada pistol jadi berani ya? Ya iyalah. Oke. Bang, saat itu abang spontan atau emang sengaja mau nyakitin dia? Ya, oke. Tadi sudah dijelaskan. Dengan adanya berita viral tersebut, polisi langsung mengambil langkah dan berhasil mengidentifikasi kendaraan dan pemilik kendaraan. Ya. Setelah melakukan pemeriksaan saksi-saksi, ya, polisi langsung melakukan penangkapan. Di mana kejadiannya sendiri pada pukul 08 pagi. Dan Ini apa nih, Bang? Apa? Jenis Polter kaliber 32. Hasilnya di bawah ya. Sangat tinggi kan itu.